күйнен сайдам сахаджана. Эхеги буде кускай берені карағат. Балаған айын 25 күнігір сахабыт серін биллелах байыда бөдін государственный онна общественный деятель Платон Алексеевич Аюнскай атынан государственный премия лауреата Сергей Степанович Васильев Барагонскай түрәбіті сүйсон 5 сыла. Юбилейін күрсі Сергей Васильев көміс күхінеген аттан ұйыстыта арас қабаннақтар әйіндер ұтылалылар. Ол күрдік Сергей Степанович үлелән аспыт онна кене атын сүгер ұсылдан соттутын күхіл күрділ осколатығыр бастықы тәрәхін ұтылы бұта. Оны тағынан Национальны библиотека историческі салатығыр үйелері үлджі көтенден аттақ түгірік остол аспыта. Манна төрөппүт кыры кыыха, сиэннэрэ, учуонайдар, Сергей Васильев пропагандистара мустан ахагас кэпсэтии ыппыттара. Оттон төрөбүт күнүгер балаган ийин сүйбө 5 жылатыгар, Сергей Васильев кине түспүт сиригер бөрө бастаах Алааска, уна соттуга үбүлейдах улахан тэрэхинрэ ыдары бир дой дулахтара бэлэмнэнэ сылджалар. Бийк нини поэт быхытнан билебит, холобора улу юминне кохоана, мэнэлэр хая үбдүгэрдиэн этийтэ. Онтон бэйтин кемигер, жокускы куарат сайдыгар сүнкэн кылааттаагын биһиги үксэ билбэппит болу. Ол тугуна бүгүн биһиги билибитигер сырдытыхпыт. Сергей Степанович Васильев 30 саастагар. 1937-те, 1939 сылларга жокускы куарат сайдыгар председателинен талылан үлэлэбите. Ити сылларга жокускай куарат билен турар автономный республика кийин куарата 1917 жылдагы нэхилендетин аксаныттан 5 төгүл элбэбите сүйбе сылыгыга 5 төгүл элбэбите олата бихан 2 төгүнчө ки уларар эте онтон сахата бара хуга 9 төгүнчөте отта 1917 жылдагы аңарын келетеде то эти колхозтагын сотулуттан төрттан сагалар жокускай куаратка көн кийбеттер. Манна жокускай куаратка үксе келе жөндөр эте. Бири Россияга болбут улахан массовый кулактагын үйрү түйрү кемигер манна жөндөгө келбите. Бу жөндөр канна да олорор кыяктара суугат эте. Олим боллагына курат себетин жокутаттыра уна табиллен турар курат себетин берседателе Сергей Степанович Васильев камсатылак жаһаллары ылага көһөлү биттере. Ол арта кайда иде. Бу жокуска куракка урукку атыгыттар ампардара булыргы терилтелер ампардара бетел багатлар. Олору бу ампардары жияга олорго кубулутан түннүктөн, охоктон, канапаглан, аннан түннүктөн же бу жие отонган. Инегинем жон көһөнкөл бит жоннор кылгас кемигер жиеленен оттанын калбыттыра. Аны туран боллагана бу жокускай куаракка далаагыннаак улахан тутуу ыдылуу алете. Ол оннор таас же тутуутун тугунан эте да барылыбат. Бу куаракка уунунан тыгынча охок оттуллар эте. Бу уунунан тыгынча охок оттулларыгар сүйүнөн тыгынча погоннай сахаан белемденияктаяк эте. Я уну бу курат себетин председателе Сергей Сапанович жаһаян маннык улахан бытыркан тымныларга жон серге хластык жаһанын олорлоруга үлелилер ракамныларга оглор осколаларга бараларга оттон терилтелер осколалар дорубуя карыстабылын терилтелере балыгалар бары эме итинник маханан оттуунан качылдыбыттара. Аны туран бул жокуска куаракка уу потопровод уагате. Инегинен болдугана кыхыңы кемнерге жону уунан качырга муусулутан. Ону ол муустахытын бопурохун эмие кини жахаян үппыта. Итикенне
Бұда пұрғоттан даптығынан бұл аңнар жүйләйлен керен бар бұттыра. Олер әрі екен, не ұрай бұтын кәніне, ола тұғыншы тауысы түрден, бүттүрден, екі ғылырға әрі бұда пұрғот бастықы есетіме тардылы бұта. Аны үті суол оңығыда. Улсалар ұрыққыттан бадыраан инірен болар кәмінер әті. Оны чуурканнан олоктон ону бу мост суолга телгетен же асфальт курдук оңора үле бастыкындан кенеттен сагаламыды. Ити эми Сергей Степанович бете жаллах ки боларын билер Аллах эдер ки болла отуттан отут икке хаста харки. Олрен кинини иккере хылкеринге үлелеп биттере. Итикемге отут хетте отут агыз, отут тоғыз сыллара қабан. Исталын енгім тететері бит, улахан масовый репрессиялар сағаламыттыра. Бұл репрессиялар ордық саха интеллигенциятегер өрілақтық оқсулланы аспыттыра. Инегінен кини үлелер, бір еме бір бәтәктіре ұрай бұта. Мен тоғуыны сылырға Андрей Иванович Захарап ден оғағана партия опкомы бар қадыр отделларын, қадыр салатын жағайыр онына кәнікі опком хекертәрінің үлелевет ұлақан Советская партийіне үлелевет. Оны кенені күтіріп көрсін кәпсіп біттәк бен. Онына кені етер-етті. Обком бір өтігер болылағына ұрыйонларға, қораттарға, Совет бересідәтілерін анырға, Сетерелі Ақымитетті бересідәтілерін анырға, бұл бір да қадыр тейбеп болаңатты. Үгістерін қайталан әсіптір. Оны кені Сергей Степанович Улусқа, ұрайонға Сетерелі Ақымитет бересідәтілерін ананан барарығар кандидатура тұрыр бұтын оғағын ағы обком бастығы хекеретері Эпим Степаненко бұл сұтыру тұтылары жекеңіне тұрыр ағын дейін ұлықанлық кеніне Андрей Иванович Зақарыы мөқпіт еді. Онтанылы кені етіннік жағайыр үлеттен тоқтан қалбыта салайыр жағайыр үлеттен онна тұғыншы тоғысы 39 ұллаққа педен институтқа үйраққа кейді біте. Педен институтқа. Онтан тұғыққа тұғыншы тоғысы түрден бір онетті есері ғылыр ғар. Соттуға Сетете Хоқ Орта Оскола директорінен үлеліға анынан үлелі әбіте. Еті құрдығы оттан жоқысқа қораққа кені бәле суылу иығы қалылар бұта. Кені бұл аңына ауыт, ұғытардар сетіме ұлттүрді өнікке ғылақ өліға кейді біте. Кені бұл ұлысалары тұпсарыға үлелі әбіт үлеті әмия кәнікі салқанан бүйіні сылларға дері баратыр бұта. Кені ол кемнерге сақаларға кеңнік білі біт паят бұғытынан, енегінен ол кені бағатын, ханатын тұғықы қоғаныры бар деген келдерері біт. Оныттан бұл жоғызға қораққа ол тұғыншы 937 ғылаққа тұғық кейіндәмет электростанция тұтылан үлі әкел біті. Енегінен кені үйті электростанцияны аны чоғынан қақшыға әме бәттетім нәқті күлілен тұр. Қаңылас таас жоғын тағытығар әңін үйті оғағана тұн ұлақан әлбәқ масына ұлақ. Онан де масыналары тұғыран тәрілтелерінден жағайын онын тастарар әті. Оныттан ол аны бұл қорат жона кемдегерелерге, растаналарыға
банник олак мөлтөктү гүлө жирете. Ону боллагына ол 1914 жылга бастакы электростанция локомобиллерин банник чуга агаланнар же банникка ити ууну агалар тегин онда келлерен жон суунар болбута. Я он ну кое эти бутал кайда гана ба поростары кинемие он ну бухараете он ну. Тыгынча 1906-1907 жылларга Сергей Степанович Барагонский Сахара радиотын кытары бахарчы седимнахтык үлелебит эбит. Сахара радиотын сүрүн эрдактери Альбина Тарабукина Кандаков береметин кайбыт үтө тылынан ден бийритигер Сергей Барагонский олоон тугунан сихилий сырдатан турардах. Аспыт сылга мен Сахара радиотын тугун хыллах үлегер кинеге кымыйт бутум. Олонно арасыларга бу биге радиотыгер үлелебит. Жон Кайдах бу кемнерге аймилахты күлелен аспытын, бу кемнерге ханнык буа бийлер оңолубуттарын, арийталан, музейта материал булан бу кенеге атын пүтүм. Олонна насок пүтүм биге радиобытыгар, отчолорго биге сахалитер турабыт бас көз жоно үлелен аспыттары бит. Кулубара миха бәбер арылы курдук эте, бу Илья Чагылхан курдук, ану туран Сафрон Данилов курдук, Габышев, Иван Алексеев, Күннү Курастыра, Рафаэл Багатайский. Онтон даана атын поэттер, нугуриятчылар бу бары биге арадебыт үлетинен отчолорго же этерге дылы самай айымнилах үлелерин илен сагаланып биттеребит. Иди кемнерге 6-13 жылларга амаңнай биге бу арадебытыгар отчолорго сакасыр, телевидениенен, уна радионнан кемитетигер бейет, бу Сергей Степанович Васильев Барагонский лөлекет бит. Интригенея бар кене аманнай манна келергер, отдел кадрга старса инспектор бүхетнен кел бит. Итин оттон кене халаятчы болбутар ола, улахан терек болбута болот, оған детақ кене итиніне бейг біле бит. Бу Жукускай Коракка исполком председателінен, Нюрбаға, аны туран меңелер кая үрдүгер дияните этилерин курдук. Бетен аймитигер тилерин курдук мен ханлас кемис полком гулияна аспыт. Улхан бай уппыттақ болағыди. Инне кынан салайар үлеға бу чугас кехіне ити курдук. Отчетоғу арадия комитет, телевидение комитетін үлеттерін салайар бу отдел кадрға үле алпыттар. Кені тінне келергер отчетоғу сурятчылар союстаргар эппеттәк секретәрі бит. Иди 6-10 сылларға. Аны бир хам интригене бар, бу кини тугунан бири уңуру бар минха сөхбүтүм кини көхүн кепсениттен. Улхан көхө билеген комуюк эхен бихиге кебитигер суук, отчолорго те 2-нче жылдар агаланылары бихиге бу Раиса Риясовна Кулаковская, ити соттуга Терияр Васильевская агыларгар командировкага Татьяна Фанасьевна Гоголеваны кытта, Саклана Лебедеваны кытта, онна те бу Сергей Барагонский кыхын, улхан кыхын кытта отчолорго хыджаммыт. Эме саңа бу кахандагын истебетах үшгайкен кепсеннерин эме улус Сергейстен турабын. Онны кыхайден турар. Түрдүн түйөт ыллаакка жери. Мин агам сууруну молланы кытта бу самай сери бастыгы килбитигер, бастыгы украинскай фронга хылжыбытеден. Ол кепсенин кине кырык улаакытен турар. Онна агам отчолорго эдер боллага дийден. Онна суриятчылар хоюстарга эме олун нестекени кымга лөлен, кутугулуска лөлен улхан бай кайюя уппыттах төхөдагын эдерин ихин. Иннекенен бу суурун умаллааны кытта түөт аюстата ите самай бастык украинскай фронга хыджар кемигер хакаэриттен кехиден суриятчылар саңа таккыбыт кенигелерин кехикинен ылбыт. Онна сүлөлөөднай ден бу отчолорго радиога саңа үдүөнерер гран пластинканы кехикинен ичи барбыт. Оны анан көрдөк кати гран пластинка былыргы биле өйдүүбит те кара пластинка оннооор өссө тенети түрдөнү сылларга өссө бу билиңе хеттоону сыллар пластинкалардан арыятын патефонга рехиллер. Онуга бу Сергей Степанович Барагонский итинне сурунум олоону кытта барарга оннооор патефонун ичи барбыт. Ити патефона билигин дааны Сергей Васильев атынан бу конуор осколатын музейгер урулатыр. Онун ити же радиого чолорго те Анна Егорова, Ырылара,
макар харамия бойн паят поллади, кини тыллар гарджети, истеок, якаденара, сыралара, хитикурдук, уедетелебитин, бо Сергей Васильев барахсан, сакаллаттар гариджи барбит. Ону кыга кепсиригер, карагулаға тен турар, амереддах, біле контузиялах, нин болан санарят эстергер кулгағыттан қаан келері бітехуден. Онна сорным аллаан кіттіптін кенер нады ғорду өтелер. Онна сорным аллаан кенене беге Сергей біттен мен ха истеймек ақтан суяатчы беет бөтінен ұлханнық саналатаға де. Итті радио комитетке өлелер кемегер кене өссі бір ұлхан аямнета беге радио біт. Бұ бейінтен таққығыл ұстата өлелер кемге келбет қотығыт жат. Бири позывное бол бы тебе. Идиот, кыргыттар, олаттар, джеллан, джеретин. Иди рыбьяха фонда, бтыгар, мия баре. Пленканнан бар. Хитте Сергей Васильев рыб бол бут кухану, бихеге котугу утчап бут позывное бол бут. Санан көрінгітей, қайдақта құрдық кені бұ арадияға бәйті бәле, суылу еге қалар бұдай бұ Сергей Васильев. Аны те арадияға үлелер кәмінергер, ете 1906 Үсіллаққа үләға керер, онтон 6-17 аллаққа Сергей Васильев старый Руссаға жа бұ 19-сус қайғар біргәдеті сорыма қолламыд елменігер тиер. Елмен көлге тиен жа кенеті үйелек баллады пайыматын құрыер. Ол кенеттен 6-17 сыллаққа отчығын екені радияға бұ үлілі хиджар, сұриятчылар хойстырны петтәғы кертәрі, жетінне 6-17 сыллаққа Кенесі отчетағы сақасыр үрдікі сәветін депутатын бұхытнан. Үрдікі сәвет бұл председателі Александров Чиниковын күтті бұрыбытғылыстыва ұлхан қамығетігар делегациятығар кейрен отчетағы сәребетірәнлерін күтті елмен көлге старай Руссаға тегелдер. Иде білден тұрар радио өлелер кемінергері мен аға бір белей түген әті болылаға де анал командировка бұхытнан. Онның радио үлетігер, оны телевидене үлетігер, сырдатар кіна оператордағы бараннар. Итығыл үссі бұл старай Руссаға ұлыған бұл памытынник тұрбіте біт. Онны Сергей Васильев бәйті кіттан тұрар. Де ол кәнеттен кіне іті сұрый бұд ұлу елмені, кәлер 6-19 сыллаққа қайуе, сақа отчаларға асыр, литературе әйгетігер, ойынскай атынан сударстыны біреме лауреата болар. Оның бұл самай кені айымнелақ кеме бігігі радио бұтығар үлелен, бігігі бұл ұтчытығы радио кемете бұд бір бастың айыр үлелетін бұғытнан. Тоға тені тәбінде таққа бігігі радио бұд, әме бұл тақсы бұд үлелек кені кетігер Афанасий Готовцов ақты табары бет. Оның Афанасий Готовцов әтен тұрар. Самай әлбәқ бұл Сергей Васильев айымнеларын ақпы диктар менетімден. Иті кірджік оннық. Тоға жеттеққа әрге Василевтің кенер бұд ғорду жон бұғытнан кенелер айымнеларын жонғы бұ тердер жақчы ұлақан әппетті құләне бұ сұриятчылар айымнеларын жонғы терпікке хеттон Афанасий Николаевич Котовцов болаға де. Оны біргілі әбіттер, оны ғорду өте біттен. Хетті 15 сылаққа бұ әрге Василев ғымы егір ұлықтан бар бұта, ол ұлықтың торын қанен Афанасий Николаевич Котовцов кенеға жетігер барағы жөте біт. Оны бұ барақсын ұрынғор олырын кенелгітті шейдденче бұ Афанасий Николаевич әмбіхетек күрсі хүбіт болу. Ол күнен баран бұ арадия көміс бонда тігер мен сұрыян қалар бұд. Айымнеларым, ән ақ бұд бұ көміс қолағын қалыла ден мақталтыларын әппетен тұғынан Готовцов бұ ақты тігер емі құрый бұта бар. Оны бұ үкі түгінші ғылар ғалыныылара жүббәтші ғыл бұл бұты біт. Иті Раиса Рясовна Клуковская тәрекбет Барагонскай ағылар әден. Сергей Васильев ағыты ғыржан тұрабын. Олар қайдақта құрдық кене айымнетін французскайды, сақаллы, нұтчалы, Англия тылынан ақ бұттарына әберке хесте бітім. Иті клубқа бол бұта. Оны сөмін өйдігіне нүрба делегация табарыты. Отчаларға те нүрбаттан түріттәғ бұл жүкускай қолырыр ұлған түмсіңі Арқып департаментінің директора Айтарина Фанасина Захарова ғалай әріті. Оның 5 кейлің делегация таққы бұта, кенелер әті үтетінің радио бейді бәр, оның мекеп сәбіттірі бар. Бұл бігі Сергей біт атынан білген парка бар дейін. Сергей Васильев аманна әті союзқы білі біт, сыңнялан парка әтін түнір бағын ұрын қалылар біті біт. Оның жа бұл... Құлыбыры үті кейі ата бұқұрдық бігі радио бұд ба историетігер кейіп бітеме, наға әтергі әділі
үйлерге умнолуват бега радиовид бир беле суала болар. Антон, бұ кені колағын беге білеген істен көріп бүтін хэп то? Кені колағын білеген беге істер көқтақ бұд. Еті беге радиовид самай улақан өгі сүрекқа илжайджар бай беге нұрот кен туттуыта Кыхыл көміс фонда бұд болар. Еті нөл әләбіт беге бұ Николай Марка Жиловцов бұд болуын, Ульяна Лынтахова бұд болуын. Онтон даған атын бұ кемдерге өлелебіт жон кене атын үйететен Кыхыл көміс фондаға қалдар бұдтар. Онын қолыбыра бұ үйте тылынан радио сықыл бар, бұ Сергей Баргонскай тұғынан бейрен ұрар бар кене Кыхыл көміс фонда атын ете радиаттан ұтчылығы пленкаға құрылы бұд материалы ұлан тұғанан астағым де. Онны кене бұ ұлу елменге бір айтжы бұдын бәді ақ бұд тыннақ қолға. Онтын білген бігі қылғастық істен ағыққа еңірі. Кәлім, кәлім күріктей бідейінмен көлге, кәлім ұлу Новгород қораққа. Дұрава елмен, дұрава Новгород. Мен кәліме хейхем, Ис сырағы маймалғанынан, Иям ағам долғы ютынан. Мен кәліме хейхем, Сайлы ғабе мақтылғанынан, Санам ана мұтатытынан. Мен кәлім, Қомырақтаптан қонуқтанар, Қолы сырақ дойдуттан. Мен кәлім, Жекәбіл оты күлімнәк, Жекті ғоты дойдуттан. Мен кәлім, Үрін қараты үйләк, Үрден үтірген өскүр, үрдік артайға дойдуттан. Мен кәлім, күн көлі хайан тақсар, күлім чағыл орғалақ, күріләс көміс дойдуттан. Мен кәлім, сүйісті қарауыт өртімір бет, сүйісті бұста бұста сілбән мет, сүйісті сұрғын бүчігін сүтер бет, сүйісті өлән баран тілі бет. Жаж ол қалақ солуыр бұтақсы бұт, жер әтчері өтін бұтарды бұт, сүді күржаға сақын ұрғытыстан. Дарава нұшчабын науын күйті, дарава музыка жері ерін ергер күйрүйті, дарава болқып соққылла құтылар сүйрүйге, дарава елмен адарқай долғынын күліме. Национальна библиотека Крайы өретір салата, Саха Белділях поэта, общественный государственный деятель Сергей Степанович Васильев айар үлетін туғынан выставка тәрейді. Мантан мен қылғастық кіней кінегілерін туғынан білсігіндер еқпен бағарабын. Сергей Степанович түхінші тауыз сөз сәтті ғыллаққа ұс алдын ұлуғын соттың нәхелегір түрәбіті. Кіне Қытайға ден бастықы құхуанын түхінші тауыз сөз сүрбағы сыллаққа қымқағы көбішәттәбіттірі. Онтон Араман Артыла поэматын кене түхінші тұғыз сүйіз сүрбе тұғыз сыллаққа Джекускайдағы ұчутал техникумғар өрені ғылжан сұрый бұта. Бой емне түхінші тұғыз сүйіз отыт сыллаққа күғылылынық сұрынал бастықы нөмерегер тақсы бұта. Онтон түхінші тұғыз сүйіз түрдонағы сыллаққа тақсы бұт талылы бұт айымнелар кенегетгер бәч әттімеді. Сергей Васильевы әдәр сағаттан салайыр үлеғал бұттара. Ол күрді кені Саха Сирин кейін сетерейлік комитетін членінен, Саха Сирин Верховный Советін депутатынын ләбіті, онтан түхінші тоғыз сүйіз отытекке отыттүет сылдардаққа мәң қаңылас ұлуғын рай советін бірісі дәлінен үлілей сылжан, мәңелер қая үрдігерден бұл бастықы қоғандырын қоми өрінің бәчәтті әбіті. Түхінші тоғыз сүйіз отыппес-отытсәтті сылдардаққа нүрба ұлуғығар Рәссовет бірсідәтінен ләбіті. Онны түхінші 939 сыллаққа Нүрба берігерден кенетін тағарыр. Сергей Васильев Нарот әйімдің алан қоны өретутан оғыларған аң кенегелері сұрый бұта. Бұ кенегелер Нарот әйімдің асқолаға өретігі олық бол бұттара. Оттон Сергей Васильев тұғынан тұғы ағы қосөбей. Түхінші 997 сыллаққа бігігі Сергей біттен ұстатиялар, ақтығылар кенегелері тақсы бұда. Икі түхінші 7 сыллаққа филологическі наука кандидата Николай Капырин кене олығын онына айар үлетін ұрытан өлбет өрігайден кенегені тағар бұда.
2017 года Сергей Васильев кыга Светлана Сергеевна Донская Степанова бу агатын туганын актыларын кенегетин таһарбыта. 2017 года Сергей Васильев сүйсылыгар анан бу Национальная библиотека улахан ыйынник таһарбыта. 2017 года Саха Республикада төрөттөн мен сүйсылын көрсөн юбилей дагсылга Сергей Васильев ата Саха литературатын сайдытыгар, улахан клаты келер бит поэт, онна государственный деятель бүгітінан сырдатылы ден күйті бит. Бүкірдің бүйінгі бейдеге бейгі Сергей Степанович Василий Барагонской поэтара бүгітінан болбаққа государственный деятель бүгітінан әлбек өңілігін, онна радиоға дағаны бәйтін солың қалар бүтін туғынан сырдатты бүт. Антон манан бүйінгі бейлі бітті мүттенер, қаскүн айуан берің арчастаны бұжа күскай бейліні көрігітін ұмнуман көрсе қадері.